Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama, i ma na tongtong mangaramoti roha nang pingkiranmuna laho tumangihon hatana di bagasan tingki on. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita tu partangiangan di tanggal 7 Agustus taon 2022. Dienet sian Evangelium Mateus bindu 24, mamungka sian ayat 45 ro di ayat 51. Songon on ma didok disi. Asa di dia do naposo haposan jala na marroha, na pinabangkit ni indukna mangalehon angka naposona mangan di tingkina? Martua do naposo i, na mangulahon songon i didapot indukna di harorona i. Situtu do na hudokhon tu hamu, pabangkitonna do ibana mangaramoti saluhutna na di ibana. Alai ia na jahat naposo i, dohononna ma di bagasan rohana: Leleng dope asa ro indukki. Gabe tole ma ibana mangalinsingi angka donganna naposo. Mangan minum do anggo ibana, mangangkupi angka siparmabuk. Dung i ro ma induk ni naposo ondeng di ari na so panagamanna, jala di sadihari na so pamotoanna. Jadi agoonna ma ibana, laos lehononna ma tu ibana tohap ni angka pangansi. Disi ma masa angguk-angguk dohot na patungoripon. I do sahatna, hamu angka dongan saporseaon. Hamu angka dongan, ra dung do hea tabege pandohan parsatongkinan do portibi on. Dunia ini hanyalah sementara. Ia pandohan i tung toho situtu do i. Ai ndang adong na hot ro di saleleng ni lelengna di hasiangan on. Sarupa do i angka ari-ari na tabolus. Adong do manogot, adong do bodari. Sipata olo do songon na marnipi tahe lala, sai hira nantoari dope na marminggu i hita tu gareja. Hape marsogot nunga jumpang ari Minggu, tu gareja muse hita marminggu. Sai hira nantoari dope hita na martaon baru i. Hape nuaeng nunga bulan Agustus, tongkin nai bulan Desember nama, laho marnatal nama mandapothon taon baru. Tutu sangombas do hape i ari-ari na tabolus i. Alani i ringkot do pangkeonta tingkinta dohot denggan saleleng hita maringan di hasiangan on. Ai so adong hita na umboto sadihari ma haroro ni ajal di hasiangan on. Domu tusi ma na taida sian turpuk jamita on, hamu angka dongan. Uju na binahen ni Tuhan Jesus pangajarion taringot tu angka na naeng masa di ari sogot. Jala boha do pangaradion ni angka na porsea i laho maima-imahonsa. Dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus, di bindu 24 on, dipatorang Tuhanta Jesus do taringot tu angka na naeng masa di portibi on. Na mangargar do hasiangan on, alai las torop ma marroan halak na naeng mangaliluhon angka na porsea i. Ro ma angka hamusuon, masa ma angka parporangan, ro ma angka panurirang pargapgap, lam tungadina ma angka holong ni roha i. Godang ma halak na targasip ala ni angka parpoda haliluon. Marroan ma angka Kristus pargapgap manang angka Mesias palsu na mandok ibana do Kristus i. I ma angka antikristus. Ala ni i, didok Tuhan Jesus do tu angka na torop i, asa jaga nasida. Ai na ro do Anak ni jolma i sian na so panghirimon ni rohanasida. Tontu laho pamurahon pangantusion ni na torop i, dibahen Tuhan Jesus do umpama taringot tu naposo haposan jala na marroha dohot naposo na jahat. Didok Tuhanta Jesus, naposo na haposan jala na marroha i, i ma naposo na mangulahon na nidok ni induk somangna. Laos targoar do ibana naposo na satia jala na martua. Boasa didok naposo na martua? Ala na satia ibana paimahon induk somangna i. Diboto ibana do aha na tama siulahononna. Ndang gait rohana mula ulaon, nang pe ndang diida ibana tuanna i ibana. Gariada laos mansai masihol situtu do rohana paimahon haroro ni tuanna di tongatonga ni partingkian i. Jala di na mulak indukna i, dapotan pujian ma ibana ala ni hasatiaonna. Na paduahon i ma naposo na jahat, i ma na tangkang marroha jala ndang adong hasatiaonna. Holan di jolo ni indukna do ibana idaon burju mangula ulaon. Alai holan tundal satongkin, mansai gait do rohana. Marlomolomo do ibana tu angka donganna naposo. Sandok angka ulaon na jahat ma diulahon ibana di ngoluna. Ai didok rohana, so adong mangida i. Ndang adong pabotobotohon i. Diulahon ma lomo ni rohana. Hamu angka dongan, sai adong do halak sisongon i. Molo di jolo idaon burju, alai holan tundal satongkin, songon i nama tangkangna. Tontu sonang ma sisongon i di hita. Sian dua tudosan i gabe sada sipaingot do di ngolunta on tu sude hita angka na porsea, asa dengganan ma hita maniru naposo na parjolo i. I ma naposo na haposan, na satia, na burju mangulahon parsuruon ni induk i. Hamu angka dongan, asa di na paimahon Tuhanta Jesus hita, nang ma hita burju jala satia. Molo tung pe ro ragam ni angka panginsahi, masa ragam ni angka hamaolon, ro angka pangelaela na boi mangela hita asa tadadingkon Tuhanta i, sai unang ma gabe lilu hita. Naeng ma burju hita rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Saleleng hita mangolu di portibi on, ingkon marsiadu do hita patupa angka ulaon na denggan. Sian na mangkaholongi donganta jolma, manangiangkon nasida, mangurupi nasida, asa parsidohot nasida manjangkon Tuhan Jesus, jala mangkilala nasida di ragam ni angka las ni roha. Hamu angka dongan, ingotonta do, paboa na ro do Tuhanta Jesus tu portibi on laho manguhumi hita jolma hombar tu angka ulaonta. Alani i tapature ma sude angka pangalahonta, tapasiding ma angka dosa, sude angka na jat. Gabe naposo na burju ma hita, naposo na haposan ma hita, na satia di tongatonga ni hasiangan on. Sipasidingonta do pangalaho ni naposo na jat i, naposo na tangkang roha i, na sai lalap marlomolomo tu angka donganna jolma, na so adong biarna mida Jahowa. Hamu angka dongan, tu hita do umpama na nidok ni Tuhanta i. Hita angka na porsea i do naposo ni Tuhan Jesus di portibi on. Alai sungkunsungkun, naposo na songon dia do hita? Naposo na haposan jala satia, manang naposo na jat do? Mura do mangalusi i. Jala hita mangalusi di bagasan rohanta sungkunsungkun i. Tarimangi ma i di bagasan rohanta. Naposo na songon dia do hita? Hamu angka dongan, di pangujungi ni turpuk i, didok Tuhanta Jesus do, na ro ma induk ni naposo i di na so panagaman. Dung i hona uhum ma naposo na jat i, masa ma disi anggukangguk dohot na patungoripon. Alai di naposo na burju i, gabe sada barita las ni roha ma i di ibana. Ai nunga sombu sihol ni rohana, siala na boi jumpang dohot indukna i. Sihol ni rohana i, tudos ma i songon sihol ni roha ni sahalak dakdanak manomunomu haroro ni amana. Diida disi bapana i manigor di haol dakdanak i do amongna na ro di bagasan las ni roha. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, na nidok ni umpama on tu hita, i ma taringot tu induk ni naposo i, i ma na martudutudu tu Tuhanta Jesus Kristus. Ibana do Tuhanta jala sipalua ni ngolunta on. Jala Ibana do panguhum na ro di ari na parpudi i. Nunga dipasahat tu Ibana sandok portibi on. Songon na tahatindangkon di hata haporseaonta i, na ro do Tuhan Jesus di ari na parpudi i, laho manguhumi na mangolu dohot na mate, hombar tu angka ulaonna. Bahenonna ma parsirangan ni na denggan dohot na jat. Sirangonna do na porsea i sian na so porsea. Na porsea di Tuhan Jesus dapotan haluaon. Alai na so porsea, hona uhuman ma ibana di api paruhuman i. Disi ma masa angguk bobar dohot patongoripon. Manolsoli ma jala tumatangis ma na so porsea i, naposo na jat i, mardongan biar ma angka pardosa i di ari paruhuman i. Tontu hamu angka dongan, ndang lomo rohanta masa songon i tu hita. Alani i, binsan dilehon Tuhanta i tingki parasian tu hita, naeng ma tapangke dohot denggan. Saleleng hita maringanan di portibi on, sai tongtong ma hita burju mangulahon na nidok ni Tuhanta i. Gabe naposo na haposan jala na satia ma hita. Gabe halak Kristen na satia ma hita, na marsitutu ma hita mangihuthon Tuhanta i. Molo tung pe godang hamaolon, molo tung pe direhe halak hita ala ni hasatiaon, ala ni haporseaonta i, unang gabe sumurut hita mangulahon na denggan. Intap ni na boi tarpatupa hita angka na denggan i maradophon donganta jolma, tapatupa ma saluhutna i di bagasan las ni roha. Songon pandohan ni hata ni Tuhanta di Mateus bindu 25 ayat 40, didok Tuhanta Jesus: Nasa na binahenmuna tu sada sian anggingku angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu. Antong hamu angka dongan, marsiadu ma hita patupa angka na denggan tu sude jolma di angka na humaliang hita. Jala tapangidohon ma Tondi Porbadia margogoihon hita laho mangula angka na denggan i, asa boi hita gabe naposo ni Debata na haposan, na satia, na burju, sahat ro di ariari ni partingkian na parpudi i. Tuhanta ma na mangaramoti jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, bahen ma hami gabe naposom na burju, na haposan, jala na satia, mangulahon parsuruonmu, paimaimahon harorom di bagasan hasatiaon. Marsangap ma goarmu manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen.